кезе дейді. Қандай қыздармен сөйлестің? Ешқандай қызмен сөйлескен жоқпын. Өтірік айтпас, маяқты айтып отыр ғой, ол бағана қыздармен сөйлесіп отырған деді. Жоқ, мен қызмен сөйлескен жоқпын, сен күтіп отырмын ғой. Бағана бір қызмен сөйлесіп. Жоқ, жоқ, мен қасында ешкім жоқ, мен. Senin gözüne sop salmayın oy canım oy. Sop sop beni Altın. ağlam. Seni aren tattım oy. Eskimge vermeyim endi de. Ben de eşkimge vermeyim. Müzde eşkimge vermeyim. Eşkimle Tamam. canına yol atmayın. Mä, көрүндөр ма? Мен жигитим кандай блатной. Ачкин кайда жаным? Фур ин домашна да кап кет. Домашна да кап кет. Мура, спасибо большое. За лайки всем спасибо большое.